Chukjakya, aswk borok kuthumnai hinwi oro. Norok saimano tangwi. Oro aswk borok kuthumnai hinwi uansukjakya, phiya kuthumkha, aswk borok kwbang phaikha. Belai khe hambai, jotono tei risa. Chwng chini yago 7-8 din se somoi tongsio, bisi jora kwrwikha. 7-8 din ni bisingo chwng uansukthai chini Tiprasani thinang chwng boro twlangnai. Chwng bubagrano jora rwui da, bubagrano loge rwui da chwng tei waisa chini ha kwmajakno twi phenai na o kubunni party phatarni borok phai raj khainai, a party no da chwng vote rwui tei waisa agini hai kwcham jaga thangwi chwng o jaga no jaga kwlai tongnai, abo chini uansukthai. Chini yago somoi komni bisingo chwng jotono para para buji rwna nango, okra chakra jara tongnai borok buji rwna nango. Chwng chini bobishyot ostitto rokha khainai na o waksa toksa pungsa bai bandejagwi o jaga no jaga kwlwgwi tongnai, abo chini tabuk norokni uporo. Norok oro tabuk chwng bwskango jotono nukha buma bodol, buma sikla sikli joto oro bwskango agogwi phaijak. Norok jotono sibo bubagra buma bodolno bwswk kai chajak, buma bodolni yago se joto khomota rwnani uansugwi tongo. Chwng onno party ni chaya sawi rajniti khainani chini bagwi belai no jora kom. Karon hwnkhe chwng bwskango tamo khaina nang, abo se salaina nango. Nwng buino kutuknai, buino hamya chanai, abo ulo saimano. Tabuk chini oro hospital kwrwi, primary health center no bahai khe CHC center, district hospital khainai, abo se chwng uansukna nango. Hospital kotor bahai khe khainai, mokolni doctor kwrwi, a doctor tunani, school o master kwrwi, master tunani, Bangla medium school no bahai khe English medium khainai, abo se uansukna nango. Ang toksa manliya, ang blanket manliya, ang le takhum bakmani, ang le takhum manliya, hinkhe nwng no buka wng sinai. Nwng a blanket, gunda, mosari aborokno ta torjak di tabuk. Ha kochokjak, a hano bahai khe basi rinai, a hano bahai khe narwknai, saboni yakti narwknai, abo se uansuk di. Ani bagwi bubagra simi se a lama ri mannai. Pura Tripura, pura Tripura ni borok bo abono uansugo, uansa toksa bo jottono bono no nuhuro. Tripura ni je system hamya wngwi tongmani political scenario.